head tartlased ja Tartu sõbrad! Käes on jõulude ja aastavahetuse aeg ning see on paras aeg vaadata tagasi lõppevale aastale. Mul on väga hea meel selle üle, et PISA uuringute järgi Tartu õpilased ja meie koolid kuuluvad maailma parimate hulka. On päris selge, et sellised koolipered väärivad ka korras koolimaju. Lõppeval aastal me renoveerisime Variku koolimaja ja ehitasime sinna päris uue spordihoone kõrvale. Loomulikult sai korda ka Variku kooli väliala ning käivad juba tööd Anneina gümnaasiumi remondi kallal. Tartu linn tegi ajalugu, kui tõi sel aastal Tartu tänavatele Baltikumi suurima rattaringluse. Tänaseks oleme maakerale teinud peale 50 ringi. Nii need rattaringluse rattad kui ka Tartu uued gaasibussid on täiesti uus sõna Eesti ühistranspordi korralduses. Ja mul on hea meel, et tartlased ja linnakülalised on nii uued bussid kui rattaringluse väga hästi omaks võtnud. Lõppev aasta tõi Tartusse väga palju külalisi. Tartu on Eesti laulupidude häll ning loomulikult laulupeo juubeli tähistamine Tartus oli väga suur ettevõtmine. Metallica kontsert. Tartu sattus rahvusvahelise meedia suurde huviorbiiti, Rally Estonia, aga loomulikult selle kõige ilusaks finaaliks rahvusülikooli 100. Juubel siin Tartus. Sellel aastal sai teatavaks, et aastal 2024 on Tartu Euroopa kultuuripealinn. See on väga suur võimalus ja austav võimalus Tartul Euroopat kõnetada. Loomulikult on see suur tunnustus meie inimeste väga tublile tööle, aga see on suur võimalus teha Tartut veelgi nähtavamaks ja suuremaks. Ma soovin teile kõigile rahulikku ja ühtehoidvat jõuluaega ning meeleolukat aastavahetust.